Bangladec monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no fela. Forai gile ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji, Rohingya scholar mazkán topic aní diya, añár bái Abu Tayyib sábe. Inor torjuma zasé añár uggwá bái yián tu Busidong Unity group or mazé hoiyé dé, añár bái Hafez Fazil sábe ainniya. Tokriban ín loi aró kissú, añárar kissú báiyain ducmoni ducmoni goilleyó ínoré nam goré hén hoó. Toi hakikotor mazé Mok Bormaye añárar ducmoni goré dé. Te añárar bútore ziyán niki eçé ettefak óiye hén hoi aró ziyán niki natún tún goré dé hodún Moge ya, Moge hínoré añáráre zasé, ki nam hoó, Rengunor zasé midiya leikké hoi, Mogor Narendra Rani leikké hoi, yá baade asé aró bout midiya class Mogor, hínor mazé beci ure Rohingya hotá. Te mani, Rohingya ókkol, itará ki Rohingya hoó né, bout dila hoó itará, hoto dila hoó hisab nai. Te itará hoó de ettefak óiye tinnúa, ARA, RSO, ARSA, itará tinnúa ettefak óiyere zasé añáráre maribó, dóribó, haçibó. Eén hoiyére ziín niki hotá hoi aiyér, híin loiyére zasé, hakikotor mazé ducmoni tará gorér dé. Te lekin tarár bútore tará ducmoni gorér, ducmon ókkole añárar nam dóijje buli añárattú kúci ói foredde éilla noó. Te onora kissú báiyain de ín loi kúci ór fúañlla. Moge Mogolla lekér dé, Moge Mogor hóraf fán lekér dé. Moge Bormaye, ín ken koum, ín ken añáráre maribó ya dóribó ya. Eén hoiyére tará añáráre hékarot gorér dé. Te añáráre hékarot gorér, añáráre tecerar, ínoré añára zasé matát loi ar bori. Zedún Mogor midiya, Bormese midiya ókkol endilla asé, ebong hókumotor midiya, ín beggúnor mazé bálagan no leké, beggún buragan leké dé. Kiyólla onora to hoi faror, bout báiyain de eçé buzái der, bout báiyain de hakikot buzái der. Rohingyaye maijje hoi, Rohingyaye dóijje hoi, Rohingyaye hórak goijje hoi, endilla hodún zasé tará midiya mazé lekí, tará koumoré tará hóraf ham buzái der de híanoré, añárar maincé aní aró zasé, ínoré bout dilla báfer. To báfer de hono gom báfa nai. Ín loi zasé kúci ódde endilla dahá zar. Yá bade yó eçé endilla endilla ókkol lekér de tará, zeén niki ínoré hoó no za, fora no za. Te kiyólla ítara ehón lekálekir mazé beci tará óiya no óiya lekér dé. Te kiyólla tará zettór mazé raza mari raijjo faiyé hoó de né, raza mari raijjo zettór mazé faiyé, yíanoré zasé tará, tará to zemon eén lekér. Toi étolla buli asé Arkan zettór mazé tará átot, tará Bormar Moge network or mazé tará zobordos network banai félaibo. Te eçé kiyóre no dekér. Te eçé bútore asé añáráre moka dibo né? Te añáráre moka dite añárattú ki ói foribó? Ín to beggúne zano añára. Aijja 8-9 bosór mula hoóidde hotá yían. Rohingya koumoré otúnot zalai no faribó, zetúnot niki Rohingya koumottú tagot óibo, kuwot óibo, mili zuli kuwot banai faribá. Héttor mazé tará añáráre cosma loi saá foribó taráttu añáráre. Ehón to añáráre sóke de no dekér. Hotá hoité no báfer. Híinoré añára zasé, añárálla bála formolla hén báfir. Lekin tará añárálla hékarot gorédde. Moge añárar nam dóijje hén hoiyére añára kúci óidde, tará añárálla hékarot gorédde, tará añárálla hékarot gorédde. Onorá hían no buzódde mor báiyain. Mok Bormaye ziín añárálla lekíbo, iín añárálla hékarot gorédde. Ehón añárar bútore zettór mazé e hátkana ettefakor cokolot mazé, duwa tinnúa báiyain zasé ettefak óiye hén hoiyére ziyán niki famous óiye agagura. Iínor fise honnúa asé, hontará goijjé, iín onorá hoi faro. Yá bade yó ziyán óibar asé yían honó noór. Toi fura koumottú uggúa bála ettefak óiyaró, kuwot zuraiyaró, aziya taakot loiyaró zobinot zaa foredde endilla ekkán moódor mazé. Toi añáráre zasé tará hékarot gorí din loi añára fool ói zargói. Toi iínor hálot hákikotor mazé onorá buzá foribó, zana foribó. Mok Borma ziín lekér, iín hákikotor mazé añáráttu, añáráre hékarot gorí din lekér dé. Te añára nam dórer buli añárattú kúci ó no foribó. Añárattú ekmatro, añárattú ek ó foribó. Añárattú kuwot zura foribó, añárattú añárar hálotore saiyóre añárattú báfa foribó, añárattú kuwot loi, añárattú takot zura foribó. Toi añárare zasé tará buzibó de ba, zanibó de ba. Añárattú bekkessú no dekíyore tará añárare ende zanibó né? Añára hínore acá gorí farir né? Zulumoré zulum ói zargói, maa boinoré zulumoré zulum ói zargói. Onora fúno dé no ni, hoçé Dhalar mazé zulum gorér, hoçé Bangladecót zaiyóre zulum gorér, Bangladecór ekul tamottu wafes der. Ín hodún duniyair mazé keén keén zulum ókkol ór buli hoiyóre onora afsus gorí faron né? Allahu Akbar. Allah beggúnore buzíbolla toufik douk. Lekin afsus na hotá, afsus na hotá. Keén óibo de hálot Rohingya koumor, Rohingya koume edde buzí no farer. Óde óde ekela ekela táa giyé goi. Mog Bormaye dhora de híndilla ekká de ham goríbolla buli aijja foijjonto torika mazé dahá no zar. Etolla buli Rohingya koumor la, Rohingya koumore báfe de duniyaiye, báfe de dec bidece, báfe de Mog Bormaye, báfe de Mog Borma ammuk ói zaibo de híndilla ham Rohingya koumottu gorí. Rohingya koumor kessú hálotoré hás gorí o Rohingya scholar ottu hottú ettefakor formula kessú hotá tará hoó zar bout din óite. Ageyó dua tin part hoó giyé, er ageyó bout hoó giyé wa. Toi aijja yó ekkán onora muntu ekkán topic loi ailam de, ekkán ettefak hoó de yián zasé Rohingya koumottu ehónor hálotoré keéngori gorá za hoó de yián. Kiyólla koumor bútore zettót mazé party wagaira, híndilla tonzim wagaira beca beci ói giyé goi. Híndilla báiyainde part gorá gori beci ói giyé goi. Kiyólla uitare nam no dóille uite guccá ó, itar nam dóille ite guccá ó. Etolla buli asé híndilla hodún situation or mazé Rohingya koumor hálotore, hálot ói giyé goi. Te ehón ehón ham yiánoré ettefak keéngori ói fare? Koumolla uggúa ettefak óibo keéngori, ói keéngori fare, fura koume mane de híndilla en hoilé, añárar zedún niki international doroja bojjat de, ziín niki baáre decor mazé asé internationally, ziín niki siyasoti group, híndilla añárar zasé Bangladecor zobinor mazé adde decor bútore ziín niki añárar revolution group zedún niki asé, zedún niki ehón hamot asé, zedún niki aró hamot nai de asé, híndilla zedún niki asé hín beggúnottún ekkattá ói foribó. Ekkattá ónor motolob kiyén hoilé, ekkán formula torika asé de kiyén hoilé, kiyólla hín ettefak óibar ekkán formula wa. Te hín beggúnottún zar zar tonzim tattú tattú alok ói foribó. Te híndilla uggúa zedún tonzim bainde, zedún niki party ókkol asé, zedún niki siyasoti adde revolution asé, beggúnottú numainda ókkol ói zaa foribó. Beggúnottú uggúa uggúa híndilla neta, híndilla zasé uggúa zimmadar, uggúa leadership basa foribó. Toi ze leadership ó basibó, hín leadership howó óibo hín saa foribó. Sai baade héçe bútore alem ulamar group zodi no táleyo, alem ulamar group hín bana foribó. Alem ulamar group banai baade híndilla hámakáiye ekkán zagar mazé boi aró híndilla dec bidecottún zaiyaró aiyaró zeén niki asé ARU union bainde híndilla ekkán zagar mazé zai, híndilla ekkán torika loiró bañdí faille Rohingya koumor ekkán ettefak cokolor mazé boni aibó. Ehón to zar ín te hoór, zar hotá te hoór. Ehón to ze ziyán goré yían bála goré yían hoór. Lekin hákikotor mazé kessú óibar dahá no zar, óddiye dahá no zar. Etolla buli ettefakor formula ziyán asé yían óilde, zettót mazé koumor bútore buzíyar de zaniya beci ói giyé goi, ar social mediar zasé beca beci propaganda beci ói giyé. Toi ín beggúnore sári di, ettefakor ziyán formula asé yíanor mazé onoráttu apna foribó. Toi onora zodi ettefakor formula zodi no apna de óile unity añárar bútore aibálla beci muckil asé. Etolla buli unity yían aibálla buli hámakáiye hámaká kessú maincóttu ekkattá óiyore ham yían gorá foré. Toi hédin naháilla añárar Doctor Taher sábe yó yíanor formula hoiyé. Tañí yó zasé hoiyé de ki next time or mazé yían keéngori ói fare hoó de ekkán íba hoibó hoiyó. Toi incállah endilla hotá Añára e turamura Rohingya scholar torfóttu fura koumor ekkán ettefakor formula didde ere bútore ekkán aguzi asé, buzíbar dorhar asé de ki, ettefak yián ói kengori fare hoódde yián eriya. Manamani, manon. Zeén niki tuáñr partir mazé tuñí lidar uggúa manor. Híndilla hár uggúa partittú hár uggúa lidar. Híndilla hín beggún loiyaró, boiyaró, báfa sinta gorá za. Híndilla ek tebilor mazé báfiyaró gorá za. Iín óilde ettehátor formula. Híndilla zodi noó de óile, onlainor zoriya de, híndilla social mediar zoriya honodin ham yián ói no fare. Yián ói fare, amne samne boiyaró báfa sinta ói fare. Kiyólla ehón to kessú social mediar hotá fúnile agor fisór hotá hoiyaré zasé alu huñsu miyai féla. Tó agor fisór hotá hoiyaré alu huñsu miyai félaile inor zoriya koumolla faida no. Propaganda ói zagói, tanatani ói zagói, ducmona ducmoni ói zagói. Etolla buli fura Rohingya koumor ham no goródde yó no, no ódde yó no. Óro, goréro, lekin ujuton no aiyér, honó ekkán Rohingya koumolla ham no aiyér. Te etolla buli asé ham yián bicí lamba duñre báfa foribó. Añárar maincé bicí lamba duñre no báfe. Toi etolla buli asé ham yián ói no aiyé. Óite óite kessú báinde mehénot gorí mori zargói, kessú báinde asé híinoré natún tún gorí mori zargói. Kessú báinde híinoré fosón no goré, kessú báinde fosón goré, kessú báinde híinoré duk gorí ar asé aijja foijjonto duniyaittú zargói, aijja foijjonto asé duniyair mazé asé. Duniyaittú giyé de tará Allah yarhamú, taráre Allah rahmot gorók, Allah taráre sofai azim gorók. Ar duniyair mazé asé de taráre Allah taala taráre sofai azim gorók, beggúnor halot híndilla. Etolla buli hoitó saidde mor báiyain, ettefak de yián aibar ekkán formula óiye de yián óilde fura koumottún kessú zimmadar ókkol bafsi aró amne samne boiyon. Yiánor zoriya koumor mosola hál óibo. Ehón to koumor mosola hál óibar honó ekkán ufai nai. Ehón zarin te hór, zar hotá te hór. Zarin tanatani, zarin ze taner. Ehón híndilla óiye. Hámakáye hámaká tuáñra zodi híndilla formula zodi ektiyar no goródde óile, e Rohingya koumor ham yián báci báci tákibo. Honódin ujuton no aibó. Aziya maa boinain zulumot tákiye goi. Decót asé de hín aró zulumot tákiye goi. Bangladecót asé de hín hondilla propagandat tákiye goi. Dec bidece asé de hítara, doroza boijja dite, doroza boijja tákiye goi. Ehón zasé sinta bábona gorér de hítara sinta goitte goitte mori zargoi. Etolla buli hoilam de mor báiyain, hás gorí Rohingya scholar ottu hámica hoi, onora ettehátor formula ektiyar goró. Ettehátor formula yián ektiyar goitte thaim laibo. Uggúa thaim diya foribó, thaim híbar bútore honó ekkán zagar mazé boi fare de, zai fare de, híndilla ekkán situation ó foribó. Híndilla situation or mazé onorattún hámakáye hámaká, híndilla ze ze partit asé hé partittú uggúa manúic zaga yiánot zai fare de, híndilla ó foribó. Híndilla zai aró gorí fare de zaga óilde diyan tinyan zaga asé wa. Toi hín to onora hoi faro, zagar nam te dóra no forer. Toi híndilla zodi no goródde óile añárar mamela yián ujuton no aibó. Etolla buli ettehátor formula óilde, aziyar akér, aziyar hotár mazé ettehátor formula eddúr di faridde, zeddúr niki añárattú forik ókkol ói zaiboi, forikottú uggúa uggúa neta bason, zimmadar bason, zimmadar híba, en zimmadar bason, ze zimmadar uggúa ze zikká mone óikka zai fare. Híndilla zimmadar basi, híbaye zasé, aiyóre zasé, fura Rohingyar mosolare muúntu loiyaró ekkán fura koumor hañsé ettefak, ettehad, gola milai, át milaiyaró ói zaiboi. Yián óilde sobse boro tagot. Etolla buli hoilam de mor báiyain, ettehad hoide yián bicí dhoóñr tagot. Yiánor zoriya koumor bútore ikko unity ói zaibo. Allah beggúnore buzíbolla toufik douk. Hás gorí Rohingya scholar ottu hámica hoó de hísabe aziya yó onorare ettehad formula dilam diri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.